Oke, selamat sore. Kali ini kita mencoba spek yang dibawa ke sumber berantas. Ini spek ini nanti akan battle bersama AS Audio Diesel Kajang. AS pakai U enggak? Enggak. Oh, enggak pakai U. Enggak pakai U. Oh, saru. AS tok berarti ya. AS tok. Pripun, Pak? Dijak battle AS. Oh, jak battle AS. Ready? Oke. Nggih, wis langsung adep-adepan kok ngejak battle wisan ning Selo Kajang. Wis ditunggu ae. Operatorku loro ada sak tim iki. Nggih. Kira metu kan loro iki sak tim to. Nggih. Lah pas metu ning disone dhewe tarung iki. Battlean iki AS karo BNB. Piye? Ready to? Ready. Oke. Wis pokoke ready. Kuramu suaranya suara kira. Dua, Pak. MC lo mana? Ini yang spek 21 in yang BNB SPC 3 ini. Ini besok tanggal 13-14 dibawa ke sumber berantas Kota Batu. Nanti dicampur sama tangsan. Jadi perpaduan 21 in sama tangsan. Wah, kalau sing dia rakit tinggal sini ngomah kaduan suara. Untuk aksesorisnya saya sebelkan tetap seperti biasa aksesorisnya. Untuk aksesorisnya ini, untuk sapnya pakai PV PSX 26, untuk lehernya pakai SPL sama ukur. Untuk powernya yang 21 in pakai ini bolo SPL TD 60.000. Tetap dari Brewok Indonesia. Brewok elektronik bisa. Komparasinya Mas. Piye Mas Bay? Ready? Ready. Tanggapan Anda nanti di Selo Kajang battle sama AS Pro Audio itu bagaimana Mas Bay? Masih di konsep. Masih di konsep? Masih di konsep. Oke. Dijadikan pokoknya ya? Pantas di ready. Los ya? Los. Oke, baik. Ditunggu nanti untuk Bejantar SPC 3 ini akan battle dengan AS Pro. Baik. Uangnya. Ready. Jago titik. Gainanmu kabeh lho iki. Jago ndi we? Jago kabeh. Jago kabeh. Oke, baik. Betafo. Kamu langsung takon, kamu berhenti mana latar sayap? Nah, itu kenapa Mbak Jo? Karena keinginan saya itu, sayap kan identik dengan burung. Ya. Kayak lambang di jantung kan yang kecil ya itu kan bantuan burung elang. Siap. Nah, kita kasih sayap, tapi yo bisa melanglang buana kemana-mana. Bisa melambung tinggi ya Pak ya? Bisa melambung tinggi. Amin. SPC 3 itu spek yang ketiga. Spesifikasi yang ketiga. Full Betafo bolo. BJ Betafo. Dipantau masalah, langkah gemilang. Masuk. Oke, ready? Tapi neng kene niki ra kenane dhek tapi ya. Bahaya lah kuwi. Oke lur, untuk suaranya bagaimana nanti kita sepilkan. Lanjut ke video selanjutnya pas bunyi. Terima kasih.